Yes, yes, people, yes, yes. As mi seh, wi haffi give Father God thanks fi di manna weh fall from heaven fi feed di whole a wi. Yuh see mi? Know seh nuff a unu deh a dead fi hungry, but wi give Father God thanks fi di manna from heaven dat him send down to bless wi and to feed wi. Bredda, mi tell unu all di time, yuh know, seh God love mi more dan unu, yuh know. Look pon my manna. Look pon my manna, how it cut nice and all dem ting. Look pon my manna. Big man, mi tell yuh seh fi stop di hype ting, yuh know. Yuh cyaan hype over manna, big man. Humility di Lord a deal wid. Humility, God seh. Moses, mi nah hype, man, a nothing inna dis fi hype bout. Mi just a talk di truth, a nuh hype dat. Mi a talk di truth. God love mi more dan di rest a di man dem yah so. Cause di man dem out deh a cut grass and all dem something and a cut di yard and dem ting deh. And God allow mi fi get dis a manna yah. Watch it, all butter deh pon mi manna, yuh know, Moses. All butter deh pon mi manna, yuh know. Manna wid butter? Dat's why mi a seh a better manna mi have dan di whole a unu, yuh know. And yuh don't even know. God drop it, drop di butter wid di manna, mi just seh, "Yeah, rub it on." Yuh see mi? My manna nice dan di whole a unu one, man. But big man, manna nuh have butter. Yuh mean seh manna nuh have butter? Manna a source a bread. What kinda butter yuh, a weh yuh get butter from? I mean seh manna don't have butter. So wah else mi a eat? Nobody else nuh get butter, bredda. Weh yuh get it from? A joke ting dis. So wah di Lord seh? Jah know, star. Jah know, star.